Pasobra ora ku red a lanta, nèt un siman despues ku papiamentu a bira idioma ofisial na Aruba. Ayera a selebrá ku papiamentu 20 aña pasá a bira idioma ofisial na Aruba. I un siman despues partido red a lanta 20 aña pasá. Anto den nos promé programa di elekshon kaba nos a bisa nos kier duna papiamentu su lugá meresí den enseñansa. Palabranan literal saká di nos programa di elekshon. E otro partido, partido mep, nan tur a bai di akuerdo. Anto ora mi a bira minister mi tin ku ehekutá esaki mi ta bai ehekutá e programa di gobernashon. Promé kos ku nos a hasi, ban un konsulta e ora ei pa ehekutá e programa di gobernashon. Nos a bin mesora na 2018, ma nos a drenta fin di novèmber 2017. Ni un luna despues nos a anunsiá 2018 ta bira aña di papiamentu, pasobra e 2018 a rekordá 15 aña ku papiamentu ta idioma ofisial di Aruba. Un di nos promé aktonan anto nos a bisa ta deklará 2018 aña di papiamentu pa stimulá skol arubano multilingual i pa asina ki kumpli ku nos ku e programa di gobernashon. Nos a bai den konsulta i pen Plan Enseñansa Nashonal 2030 pasobra anos no ta goberná a base ad hoc. Nos di nos ta bin ku un tin jaar beleid, un maneho di 10 aña, pero nos tin ku konsultá tur hende. I bosonan mes por bai wak e lista largo di tur ku a partisipá na e konsulta aki. Wak e lista aki. Wak e kantidat di organisashonnan, inkluyendo Kamer van Koophandel, Kinderrechtencommissie. Kantidat di, no, un lista largo di mas di 30 stakeholders ku a partisipá den SEPA, SIMAR, tur a partisipá den e konsulta aki.